commercial stations. Mas pinalakas. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang nangyari sa tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nabigay buhay. Dito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asinplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinplatica. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 16 na kita kan bulan na Pebrero, aldaw po kita na Lunes. Ngayon, nakamugtakan ka na sa tuya pong panahon, mainit. Kaya ba niya to sa lado technical si Chabe na obra? Tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ano man po nasa indong pinagigibong, ngunya na o si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ano man po ang sendong pinagigibong niya na pagkaldaw, iribahan po kita sa halos 2 oras na presentasyon ka na programang Barreta Asinplatica.
kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro ka na syudad nin Iriga. Belated Happy Fiesta dyan sa Los Angeles sa Banwaan po kan Buhi, Camarines Sur. Segunda dia ngunyan, igwa pagiraray siyempre, Mr. and Mrs. Kayo na po na tinampo dyan sa naon ng bita ng barangay kaya kadakol naman ka na tao maski sa gilid kan uma. Kumbaga konkreto na tinampo pag hali dyan sa Del Rosario Banao. Hindi po syudad kan Iriga abot dyan sa Los Angeles, Bakong California, Buhi, Camarines Sur. Kung mahanap ka mo nin California, dyan ka mo sa Los Angeles, Buhi. Nagaruman sa na kamo dyan nasa California. Adakol kan mga namiesta, basta talaga mga pera-pera ng lugar. Na tao, dakulan mga parapamista. Hindi binayaan baga kami kan sa muyang pinamistahan. Sibot-sibot, may kinuang mga Girl Scout duman sa Seperino. O dyan sa San Agustin Elementary School. Na to dyan sa UNEP. Katatapos pa lang kan halos sarong simana na Girl Scout camping. Yan po sa sinambit ng eskwelahan, maski Domingo, ay ano na niya ako. Yan. At yan, baka po makaulay niya to si punong barangay Niño Panga kana Santiago, digdi po syudad kan Iriga, dapit sa pinagrereklamong bako man actually poultry. Binugtak dyan sa kataid kan Globe sa Tower. Nasa 200 dang manok yan. Kaya lang may nagrereklamo na po mga residentes kana barangay Santiago na malangaw na. Sa iguaman screen duman sa mga manok, kaya lang may yung screen sa naatop. Kaya an iba pong residentes nilalangaw na ngunya ng mga panahon. Anggot da si Kapitan. Mayo man palan barangay clearance, di lamang nagpaaram subot sa barangay. Ngunyan, ano yan, nag-i-exist dyan ngunyan. Yan ang hapot. Kaya maaraman ta po yan kung magsimbag digdi si punong barangay Niño Panga kan Santiago, digdi po syudad kan Iriga, kung ano ta yaon yan dyan nagtitinir. Yaon man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Karondang Raquel, magtaram ka lamang asinan sa imong kalag maumayan. Salamat tabi karon da Pilip pasensya na kami sa pinadagon. Edi tabi karon da Pilip marinago sa mga si Insarabot sa Gantabay. Sa tuyang dugang na impormasyon sa labi lokal sila kung sa imong programa. Ipipahayag sa ngunyan kan Bureau of Child Protection, BFP Regional Office No. 5 ang pinaywas nindang plano sa nagraraming serbisyo sa komodidad sa bilog na riyon, kabilang kang pagdugang ka mga fire trucks sa mas pantay na distribusyon kan sa indang mga kabuan. Base kaya tabi karon dan Pilip sa datos ay pinagpaluwas ka na unang bita ng ahensya sa presente igual 227 fire trucks ang riyon na nagsiserbi sa kinakal kunong labi sa 6 na milyon na populasyon. Sigun sa naging kapayagan ni Fire Senior Superintendent Angeles B. Santiago, ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection Bicol, target kan ahensya na matawaan ng fire truck ang 25 munisipyo di sa riyon na maayo pa ini sa presente. Katakot kayo ni nagdagdagan silang kagamitan ni sarong fire truck at sinutulong ambulansya kay nakaagi 2024 mantang duwang fire truck ma'am at si 25 ambulansya man ang naidugang kang taon 2025. Padagos man ang pinagsasagibot tabi karon dan Pilip na procurement process
para sa kadagdagan na kagamitan pa ni matugunan ang kakulangan sa ibang banwaan igdi sa Rion Bicol. Ipipahayag pa man ni Santiago na pati ni kang direktiba mismo kang national government as in sa pagiyam kang opisina ni Department of Interior and Local Government sa pamamayan ni Secretary John B. Crimolia na isiguraduhon na ang pagbakal ng mga kagamitan na ayon sa tamang market price at ang aktwal na parangaypon kang lambang istasyon. Apela tadi karon ng pilip sa kagamitan, prioridad man kang Bureau of Fire Protection Bicol ang pantay na distribusyon sa mga kabuuan sa ilang mga tauhan sa lambang munisipyo sa presente kaya igon 2,656 na personnel ang riyon. Alagad target kay ni maabot ang labi sa 3,000 para ni matugunan ang standard manpower recruitment. Sigun sa pamantayan kang BFA, ang lambang munisipyo dapat may 4 na administrative personnel as in 8 operation firefighter na ideal dahil sa setup ng sarong fire truck na dapat 14 na mga katauhan tani masiguro ang bastante na shifting as in response capability. Itinutulog man kanaon ng bisa ng ahensya ang internal distribution as in retribution kansa sa mga empleyado tani mapakarayan response time as in mapakusog ang operational readiness sa mga lugar na sobrang nangangaipuan. Idinuon ni Santiago na ang hebeto ka mga lakdang na ini, siguraduhin na mas marikas as in mas may tibo makatugon ang Bureau of Fire Protection sa oras ng emerhensiya as in tunay na mairani ang serbisyo sa mismong komunidad sa saydang pinagsiservisyoan. Target na mapuna ng mga fire truck unit sabi karon ng Philip bago mag-abot ang Fire Prevention Month sa masunod yan na bulan kang Marso. Dugan na Barata sa Lagi Lokal para sa Radyo Ronda, nasa Cáceres, reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon.
Dagos po kita digdi sa tuyang programa na kaulay niya to si Kapitan Ninyo Panga kan Santiago digdi po syudad kan Irga. Actually mayo pala niya na barangay permit na magtindanin mga manok diyan sa Santiago digdi syudad kan Irga. Ang pinaaraman pala si Kagawad na Karyo ay napangyayari. Kaya suya si Kapitan. At yan, makaulay niya to si Kapitan Ninyo Panga kana Barangay Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga kung natugutan yan dyan. Pero actually garo bako manhali talaga dyan ang mga langaw. Binisita naman pala niyan kan sanitary inspector kan City Infirmary digdi po siyudad kan Iriga. Langaw talaga dyan Santiago hali sa poultry. Aloy na po yan pag nag-harvest normal. Kahit may mga reklamo man sa poultry dyan. Ito nga ning babae nagtrabaho pala nito digdi sa Samuyang Istasyon itong agum kan may sadiri. Nagdigdingani kay ito pigahanap ako na nagkaulay kami. A certain Mrs. Prima taga Santa Justina kundan agum palan kani Muslim. So kay to bako man actually na reklamo kana poultry dyan mga langaw kundi pati da itong tinampo nagkakarulubak ay napangyayari. Sabi man kay to may sadiri kan poultry yan bako umi naman yung obligasyon na magpatinampo kan lubak dyan agyan. Obligasyon ngayon kan lokal na gobyerno kana Iriga sa barangay yan. Kung bako ngayon barangay ang lokal na gobyerno kan Iriga, grabe nga, binabayad mo yan sa business permit, pa sana. Tama man, may punto man niya ako, si Madam. Kaya makonsuelo, puro baga manok, ang pigo-urulayan, dyan sa barangay Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, poultry, tapos may nag-put up ni negosyo dyan, taid kan tower kan globe, kundian pinaaraman si Kagawad na Karyo. Ano taarog kayan? Bakong si Kapitan mismo, Santissima. Makasuya, pag nag-overpower ang Kagawad, hindi man si Kagawad na Karyo. Pero medyo, sabi, kunyan man retire. Hindi gurang-gurang na baka retarded na ang pag-iisip kayo niya. Makmong manginutan kay Kapitan. Santissima, pag-arog po kayo ng barangay, may limanta hobin pa si Kapitan. Pinapanginutan na ni Kagawad na Karyo ay sala po yan. Gagi sa courtesy, protocol. Bakong arog kayo sa barangay, talawgaw yan. Kung si Kagawad, gusto namang gawin kayang maging piling Kapitan. Arog po kayan, day ka manginutan, day kita sa nagsusurog kay Kapitan, kundi so tamang proseso. Masakit po yan, pag-arog na kayan ang barangay, sinasapawan mo ang trabaho ni Kapitan. Kung gusto mong magkapitan, magkandidato ka man, maeleksyon na baga, mailingan magpakitang gilas ka dyan sa barangay Santiago, igdi sa siyudad kan Iriga, tanganing maaraman ang kung talagang matibay ka, di bubutuhan ka kan mga taga Santiago para Kapitan. Pero kung arog na kayan, na Kagawad ka pa sana, nanginginutan ka na sa Kapitan, ay santissimang buhay mo yan Kagawad. Mag-isip-isip ka man tabi. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Masakit pag-arog na kayan sa imong Kagawad, nag-overpower. Si Kapitan Palanyaon pa duman sa tribal community may pigre-respondihan at yan da pagbaba pwedeng makaulay niya to dapit sa bagay na yan.
minsan mapagal man ang maging kapitan pag arog kayo an sa imong mga kagawad lawgaw. Kaya ang iba ay di nga ako mga kapitan, mapagal niya maging kapitan, kagawad lang. Okay na. Kundaan kunyang ko dyan. Mili kaya ta si kapitan, kumbaga, appointed na acting tanagadan baga so di puntong kapitan Manoy Digoy Salcedo kaya nag-revive po so top notcher kagawad si kagawad Ninyo Panga pero dawarog yan respeto taman ta masakit yan. Lambang saro nirespetuhan kung kagawad ka dahil ka mag-overpower sa kapitan ta salaman. Saro ka na kaya si Vice President Sara Duterte gusto ng manginutan, gusto ng panginutan si Presidente Bongbong Marcos panganay siya presidente. Minsan iyo po yun ang masakit sa satuyang gobyerno. Kung dahil niya ito nakokontrol ang sa tuyang mga pag-iriba. Kaya si Vice President Sara Duterte may sadiri man ining gobyerno. Kaya kung ano man ang pasali kay nidigdi sa tuyang nasyon. Kung gusto niyang magsadiri ng gobyerno, di duman siya sa Davao. Minsan makasuya po ang mga leader niya to digdi sa tuyang nasyon pag-arog na kaya sabi kan diba kapiling na dahil pa man piling dahil pa man pwede na magpiling-piling. Kaya po ang mga barata aram daw nindo na igwang kambal na parehong nagatapos na summa cum laude as in pareho pang naging 16th placer sa board exam. Inda dinis as in man Bermes katunkan iyo nagtapos nin Bachelor of Science in Accountancy duman sa Batangas State University na Sugbo Campus. Pareho sindang nakakuha kan pinakalangkaw na honra. Si Dines, iyon may average na 1.22 asin man si Bermes naman iyon nakakuha nin 1.24. Sindaan kayo noting kambal sindang universidad na parehong nagtapos na summa cum laude. Kaya managin madalian sindang pag lalakbay dawa nga ni sinda mayo na nin ama asin ang sa indang ina na si Mrs. Bernardita na sulong nagtaguyod sa 5 magturugang nag-abot pa sa punto na kaipuan nindang utang asin mag-asa sa scholarship para sa o makapag padagos sa indang pag-aadal para dahil na madagdagan ang gastos kan sa indang ina. Pinagagilid mo na nindaan sa indang pangarap na architecture asin man chemical engineering asin pinili nandang kuahon na accountancy. Pagkatapos kan graduation dahil sinda nagpahingalo naghanda sinda para sa board exam yandras na nagtatrabaho man para makatabang sa pamilya. Asin kan magluwas ang resulta bako sa nang sinda parehong nakapasar bilang certified public accountants pareho pa sindang naging 16th placer, nagrahay na. Doble trayumpo, ini para sa indang pamilya, lalo na sa indang ina na mayong agum, nagsakripisyo para sa inda. Sarong malinaw na patunay, pag may tiyaga, may pagtubod asin suporta kan pamilya, kayang abutunan sa imong kamauutan o pangarap.
dawa nga ni doble pa na hamon, doble man ang triumpo. Narog baga kayan ang mga aki, nagrahay ng pagdangugon, nagrahay ng pagmasdan mga ngod. Kaya congratulations sa inyong mga iha. Good luck sa inyong panibagong journey. Pinagapapusog naman kana Korte Suprema ang diretso ni Dante Padayaw bilang lehitimong may sadiri kandaga sa Pitugo Island, Karamuan, Camarines Sur. Ang desisyon na may General Rule number 266415 yun pinahayag kay Tukan Enero 15, 2025. Ang kaso ang nagtukar sa pagultanan ni Padayaw asin kan mga respondents na sinda Governor Luis Raymond F. Villaferte Jr., sinman Attorney Janice Ayan Regaspi Cleope, Francisco El Mosa Jr., Luis Zulweta, Joby Villarreal, Dondon Obeyas, sinan Gobyerno Provincial kan Camarines Sur. Sa gabos na laban sa korte, sinuportaran ang pamilya Padayaw kan dating membro kan Sanggunang Panlalawigan ni si Carlo Batalla, asinman Attorney Promincio Pulgar. Kuya pa, anunsyo halis sa presidente para sa mga benepisyaryo ka na Porpis o inang Pantawid Pamilya Pilipino Program. Automatic na ang lifeline subsidy para sa mga pamilyang kabilang sa Porpis. Libre man ang enot na 50 kilowatt hours na konsumo ninda sa kuryente. Mas sa babaan na bayadan, lambang bulan asin mas may nawawalat para sa pagkakan, bulong asin iba pang pangangaipukan pamilya. Inian klasikan gobyerno sa tuyang pinagtataguyod. Bako sa nang dapat ang Pilipino ang magbilog kan tabang, iyon tabang ang dapat magrani sa Pilipino. Yaon man sa linya si Karundangatan, pasok. Salamat kami karon ng Philip and Baray na aga. Arestado ang duwang lalaki matapos maaktuhan sa illegal na sabong o kaya tupada dumaan sa Castilla bandang alas 5 ng pagkahapon. Kansa ng Waldao, ibinagsagibukan Castilla Municipal Police Station ang law enforcement operation kontra sa illegal na sugal na nagresulta sa pagkaka-arestar ng mga suspetsado. Tigod man sa Sorsogon Police Provincial Office na napupanduwa, mientras aktual na nagsasagibo ng illegal na bulang, mientras na mabilis naman na or marikas naman nagsidurulanan ang iba pang mga parataya asin makalikay sa pagka-arestar. Napo ni Piskar sa lugar ando ang gada ng pambulang na manok na kulor pula sa rong bulang asin man kwartang pantaya ng kakantidad ng 500 pesos. Tulos naman ay pinagpaaram sa mga na-arestaraan sa indang derechos konstitusyonal sa tataramo na sa indang naintindihan. Asin na i-restore rin sa pagin ng alternative recording device. Pinagdaraman ang mga suspect sa hospital para man sa magkakanig ng medical examination bago dapat si pagbungkak sa kustudiya kan Castilla MPS na ibanan ang dapat fiscal na ebidensya para sa tamang disposisyon. Dagdag na balita sa laro lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Salamat Tabi Karundangatan sa mga heras mong informasyon halidyan sa luwas. Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Kung manunungod sa 50
kilowatt hour na libre na para sa mga miyembros ka na 4 piece. Ang sendang konsumong babayaran sa kuryente. Programa po ini kan gobyerno. Basado digdi mas mag-iana singil sa kuryente. Lifeline rate para sa 4 piece. Automatic na ang registration ay nakaipuan mag-apply 0 hasta 50 kilowatt hour libre sang 2% deskwento. Magayon na bareta po ini sa mga miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino Program digdi po sa satuyang nasyon. Hindi may mga reklamo man bagaan sa tuyang mga kababayan, sana lahat na lang ng 50 kilowatt hour ang konsumo ay wala nang babayaran. Para naman lahat makinabang, hindi yung puro purpose na lang ang makinabang. Marami din namang mahirap ang di kasali sa purpose. Totoo yan. Bakit lahat puro sa purpose ang benepisyo? Paano naman ang mga taong hindi kabilang sa purpose? Dapat hindi yung sila ang makinabang o makikinabang. Lahat dapat ng mga Pilipino, napakaswerte naman nila. Special treatment isa lahat ng aspeto. Something wrong po. Dapat lahat na kasi itong purpose pera yan ng mga taxpayers. Dapat makita nyo the whole thing ng Pinas. Kawawa naman po yung mga taxpayers. Hindi masama ang tumulong sa kapwa, lalo na sa mga tunay na nangangailangan. Ngunit huwag natin silang hayaan na umasa na lamang sa tulong habang buhay. Sa halip, tulungan natin silang matutong tumayo sa sarili nilang mga paa at maging handa sa hamon ng buhay. Bakit ba puros purpose na lang? Madami naman mayayaman sa purpose. Ang iba naman kahit anong tulong di umaangat ang buhay kasi ang antay na lang talaga ng payout sa purpose. At yung iba pinansusugal lang. Dapat lahat na lang makinabang. Ngani po ang problema ni Bangani sinasangra na sa mga lending institution and ATM card kan mga miyembros kan 4 piece. Kaya makulog ini sa buot kan mga nagtitios na mga Pilipinong dayman kabali sa 4 piece. Sa mga naghihinguhalog dabang ihigo so ide tinatabangan kan gobyerno. Irak man ngod. Ini sa ng mga IPs dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Nawa nga tinatabangan kan gobyerno na magtanom, maghanap buhay. Dahil nga nagkakakurontento pag dahil nangayayan dyan na, kumbaga, makukuagayod, makakakan. Pinabayaan na, so itinaong istaran, so itinaong pagtanom-tanom, maninda, tanganing magkaburuhay ining mga IPs. Kundi ako, para sa kuya, ibaan kultura kan mga indigenous people. Sinda, basugon mong basugon, dayan mahali dyan sa sarong lugar. Pero pag ginutom mo yan, goodbye Philippines, malipat na naman yan. Duman sa lugar na kung may mag-aluksendang mga katribo, duman niya kitangod. Mas dakol nga duman ang satuyang kabuhayan. Ayun po yan ang kultura. Kaya ako minsan dahil man naggayo binsido digdi sa kultura kan mga IPs. Kadawa pinaanuan ugali pagirarayan. Sabi kan mga gurang, sindo ugali, never hali. Tapos an opisina kan IPs digdi sa San Nicolas abang gayon. So mga IPs abang tios. Dapat asikaso nindo pakaran buhay kan mga IPs sa Iriga. Kaya nga ni si Senador Lito Lapid mapabugtak na nin multipurpose building digdi sa Ilian sa barangay San Nicolas para sa mga tribal. Maluyan suporta kan gobyerno. Kadro dakula kan opisina sayang. Raypan mag-opisina dyan, gabos IPs, digdi sa San Nicolas. Nanganing makinabang, ang mga tugang niya tong itom.
Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel nagbabalik, pasok. Salamat tabi karon ng Philip. Good morning sa sapi pagdugag ng impormasyon sa lado lokal. Update tabi ni karon ng Philip ang pigpaapod baga pag-urulay ni Governor Elray Villafuerte. Iba na naman sa mga empleyado itong mga opisyal halin mismo sa DAR. Sa pag-urulay na nila nangyari ni kanakaliging simana dyan mismo sa provincial capital, ang kaibanan sa nagatindir duman sa nasabi ng pag-urulay, ang Department of Agrarian Reform, DARDICOL, kaibanan yan si Camarines Sur Governor Elray Villafuerte, kandakot ka mga agrarian reform beneficiaries o ini ARB na natawa ni mga e-titles kang ahensya sa parte kang barangay San Ramon na Sin Salvacion sa Banuani, si Romaldi sa probinsya ni Camarines Sur. Pero si Congressman Arnie Pentebella saka si Mayor Karen Pulinga kan si Roma, dahil man nag-attender. Dahil kaya lang, sabi karon ng Philip, duman sa nasabi ng pag-urulay, tigpahayag mismo, sigun kay Darby Regional Director Rodrigo Rialubit, maagi ini sa tamang proseso. Asin sa saya pigpaliwanag, na kaito, dinocument as na-acquired ang ahensya ang nasabi ng daga. Untitled ini kung kaya nakapag-release ang DAR ng Original Certificate of Title o iniinapod na OCT kasunod kang Collective Land Ownership Award o SILOA sa mga ARBs. Ngunya, napag-araman na igwang titulo ang nasabi ng daga pag-uulayan subot ini kay banan si Gobernador Villafuerte. Yan tras tanto, sa kasumpay kayan, ipig siguro man kang gobernador kay ng probinsya ng Camarines Sur na mayo subot sinda papahaliun sa daga na may sadiri kang kumpanya kang Wanderlust Land Development Corporation. Pero may kukudalan ng mga may sadiri nin daga. Iyo, sabi ka rin na Philip. Kaya lang, ang mawot lang ka mga residente sa nasabi ng lugar na daisubot dapat ini magamit sa politiko mapadapit ang isipon na ini. So, yan po. Dahil magamit pero ginagamit na kan politiko. Yan nga niya ang makamundo, sabi karon ng Philip. Sabi nga ni ka mga nag-atindir duman, pagkatapos ang mapag-urulay, sa mga iba nagkomento, ano data ang pinagre-reklamo ang Wanderlust sa pagyan na kunyan kang pamilya Villafuerte, ano data ang nagpapod kang nasabi ng usipon ang gobernador kang probinsya ng Camarines Sur na yung nga nilang pinagre-reklamo. On the other hand, sabi karon ng Philip, pag sabi man kang iba, dapat daaba kung Kapitolyo ang mag-Diyos kunyan kayo ni, mas mahal daa na daron ini sa tamang proseso, baka da pag igdiman lang ini sa probinsya ni Camarines Sur, baka daa mapolitika. Saka bako dyan sa Kapitolyo, ang proper forum kayan. Iyo, so ang kunya ninda, na sana daa, ma-quote up ini itong ginibong privilege speech duman sa kongreso ni Congressman Arnie Pentebella na sana maghiro daa ang mga national government, hindi daa mapapatunayan kung ano ang magiging komento kay ni Palasyo Malacañang na araman ba ganyato na si Governor Elray Villafuerte da araning maray sa satuyang presidente. So, yan ang sabayan na inasabayan ng mga taga-Banuan si Roma kung ano ang magiging development kayo ni ng mawot ninda na sana dadai ini magiligas pugon at hindi mauli sa panggagamit, pangaharas ng mga politiko. Daw si Congressman Arnie Pentebella harayo sa presidente. Ayan ang data masabi, kung harayo o harani. Harani man. Ang nagluluwas kaya bagatabi, pero the Philip, every time na mapasaya, mabisita, di sa probinsya ni Camarines Sur, ang presidente ng Pilipinas, permi nakaprontarya ang pamilya Villafuerte. Ay, nagpo-frontera man nga ni baga si Kong Nelson Legasyon, nainutan nga ni ang pamilya Villafuerte. Ayan lang, sabi ka ng Philip. And sabi nga ni Kayam, sa kunyang kang mga kadaklan, na sana dahil lang ini sa unang bugso lang. Dapat hanggang sa katapusan, ang masolusyonan saan na makahirap ito mga may sadiri kang daga sa Banuaan kang si Roma na lalo na duman sa duwang barangay na mawot man lang ninda ang magkaigwas daling matunino na pagbubuhay dahil man dahil sila nakikiaram sa mga isyu kang politika. Bako sa na yan duwang barangay, kaibahan dyan ang pinitan sa kabagong sirang. O nadugangan palan.
Oo, sabi baga ni Congressman Arne Pentevilla, bako sa nangayang San Ramon saka Salvacion, dyan sa Banwan kan si Roma, kabali pa ngayon pinitan saka bagong sirang. Oh, yeah. Pero ang masyadong na issue maray, iniduang barangay. Maringani sabi karon da pili para yung pa duman sa pagrurugaring nitong daga. Ay, aranina, kataid yan. Ay, delikado. Ang San Ramon, magkataid sana yan. Ay, yung ano. Saka itong mabuhay. Oh, so sana magkunyan dahil ni matawan ni magkakanigong aksyon sa maayos na pag-urulay, maayos na madadyaran ng si man, lambang lados. Ang gusto man lang nila, kamay sa dirikang daga, ang matuninong na pagbubuhay-buhay nila. Dahil ang pagtapaan, saka kudalan ang tinampo. Ayan lang. Ang mangyayari kayan, ma-overpass. Maray kung mag-overpass, kung dahil na mag-agi dyan sa kadagaan. Ayun lang. Dumana sa kadagatan. Anyway, tabi karon ng Philip, yan ang sa tuyang heras na impormasyon sa lado lokal. Pinag-update doon sa nangyaring pag-urulay. Kang nakaging si Mana dyan mismo sa pag-urulay, mapadapit sa issue kang dumang barangay sa Banuan ni Roma, na kung sa'yo ng gobernador kang probinsya ni Camarines Sur, ang nagpapod ka nasabi ng pag-urulay. Para sa RTL kay Radio Rangga, Nakakasaras, reporting. Salamat, Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Talagang makonsuelo ining mga nangyayari digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Maraming nakakabuntog haran nakayan eleksyon sa ang pangaran ni Governor El Villapuerte, ang pamilya Villapuerte sa mga kontrobersiya, mga issue. Hindi pabor yan sa mga miyembros kan media, may pag-urulayan digdi sa Camarines Sur, pabor man yan sa mga taga Camarines Sur. Igwa lamang tutukan ang mga marites. Digdi po ka sa Camarines Sur, haloy na yan. Gibukan gusto tuyang gobernador na awa negatibo, positibo, basta pag-urulayan sinda. An kunyan ko lang digdi, gibuon sa nakuta, so tama. Kana mga politiko digdi sa Camarines Sur, dahil magparapakiritang gilas. Tan tao nagahalat kan sa indong serbisyo, kan sa indong mga dapat gibuon sa probinsya. Yan po ang kinakaipuhan kan mga namamanwaan, lalong-lalo na mga tios kung paano mapauswag ang pagbuhay kan mga taga Camarines Sur. Ba kung ang mga politiko sana, ibang mga politiko sana po digdi sa Camarines Sur, yun nag-aarasinso. So mga tao nagtitirios. Samantalang kita ang pinakadakulang probinsya sa rehiyon kan Bicol. Yan ang makangalas. Daog pa kita sa pag-asenso kan probinsya kan Sorsogon, kan probinsya kan Camarines Norte, kan probinsya kan Albay. Daog pa kita kan Masbate, kan Catanduanes. Ano ang nangyayari sa Camarines Sur? Yan ang hapot. Kanabayaan na kita. Basado po yan sa survey kan Philippine Statistics Authority. Yan Camarines Sur, saro sa tios na probinsya, digdi sa rehiyon kan Bicol. Anong nangyari? Ginagaramit sa napalan kita mga taga Camarines Sur kan mga politiko digdi ay pambihirang buhay tayo ni. Makahirakman po kan mga taga Camarines Sur pag arog ka ng sistema kan pag gugobyerno digdi sa satuyang probinsya. Dakol po kan mga mayong trabaho, nagtitirios ng mga taga Camarines Sur, nagpapasiring na sana duman sa Metro Manila, mga graduado, pasado, tangani sa nang magkaigwanin hanap buhay. Alagad, so ibang mga politiko digdi sa Camarines Sur, sige sanan pasiram-siram kan sendang buhay.
Gusto pang sakupon ang mga daga sa coastal na mga banwaan digdi po sa satuyang probinsya. Anong klaseng paggugobyerno yan? Yan po ang kahaputan niya to. Maray sa napalansinda, tamay puder, may kwarta, gabos gusto na sa ng kamkamon. Dahil po kita binsido pag-arog na kayan ang daralagan. Sa ibang lugar, bako manaarog kayan. May mga nadudumanan akong lugar sa Pangasinan, magayon ang tinampo, malinig ang lugar. Kita man, digdi sa Camarines Sur, tios ang lugar. Ang nag-aarasin sana si nagkapirang politiko. Anong klaseng probinsya ini? Paragos po kita digdi sa satuyang programa. Tamang balan sa mga parantabay nga to dyan po sa San Miguel, digdi po siyudad kan Iriga, ki punong barangay Rick Idiuma, dyan sa barangay Francia, ki punong barangay Juba Gayawa. Siyempre sa kuyang mga amigo, batchmate, Jem Epres, ki Cor Joseph Paniban Epres, kay Richard Epres, si Alvin Ramos, Alvin Satokya Ramos, Kitotsi. Sinabi man ni Governor El Rey sa pahiring niya kana Biyernes na nangara subot ako. Nangara subot si Congressman Arne Pentebella. Kan Pebrero 6, 2026 nagpasiring ako sa barangay San Ramon Siroma kung saan ginigibuan na sinasabing illegal fencing. Nagapot sa naman ako sa mga worker kung legal. Ini kung may papeles asin kung sisayan nasa likod. Bilang congressman kan distrito, trabaho kong Ramon idto, mayong kurahawan, mayong pananakot, nagahapot sana. Matapos na nagkapirang aldaw, may harong sa lugar na pinagkukudalan kan wanderlust an winasak kan mga dainabibistong sospetsado. Kung harassment na palan maghapot, dapit sa lay, ano an apod sa wasak kan harong kan sarong residente. Alaman ka mo kung ano ang garibohin do, pero makulog sa bot sa parte kan kagharong na gagabaunan sa imong harong. Sabi nga ni digdi
bako po yan harassment, criminal offense po, bagayan. Against private property, demolition without due process, korte po ang makaka-order kayan. Kung arne ang tunay na matinabang, maasahan subok ko na. Sa uraan dapat gibuhon, igwang eleksyon sa 2028, dapat ribaya na ang gobernador, tanganing igwang kompetisyon. Kaya kun dahil maribayan, yaon man giraray an pang-aapi sa mga kasaraditan. Yan lang. Magtugang na Congressman Migs San Luigi Villaperte suportado ang lane na dapat mayong parientes na nangungontrata sa gobyerno. Gun kay Camarines Congressman Luigi Villaperte sinman Migs Villaperte ang suportado na nindaan na pinagsusulong na bill na nagbabawal sa mga hararaning kapamilya kan mga public official na makakuha nin kontrata sa gobyerno. Nagrahay na. Importante man ang sinambit ng bill tanganing masiguro na patas sa sinmalinig ang paggamit kan pundo. Kasunod naman sa prinsipyo kan accountability as in transparency. Sa sinunad na House Bill number 5981, iemendaranin daan Republic Act number 12009 o New Government Procurement Act, tanganing pakusugon ang accountability, transparency as in integridad sa sistema kan procurement kan gobyerno. Ipagbabawal man sa bagong lay ang gabos na parientes kan mga public official sa kod ikapat na antas kan consanguinity o affinity ang paglawag sa kontrata kan gobyerno arog na sa nakan supply, serbisyo, infrastructure projects, joint ventures and public-private partnership projects kan mga ahensya kan gobyerno, GOCCs, sinman LGU. Nasa pinagsusulong na bill man ang public official, iyon kinabibilangan kan mga pamayukan ahensya, procuring entities, governing boards, sin mga opisyal na may policy determining supervisory o managerial functions. Anhapot, mayo daw parientes ang mga Villaperte na nangontrata o nakikinabang sa mga transaksyon sa gobyerno. Anong say mo? Yan lang. Wala na po kawang magatid-atid sa mga arog kaining bagay. O yan, masaklap, mayo kang aram sa nangyari, bigla kang kinasuhan. Pilipinas nga naman! Sa totoo sana, narog kaning sitwasyon na Barreta, nakakainit nin payo. Obvious man kaya na mayong kasalan ang driver, may lalaging naglukso sa LRT, nahulog sa sayang lulunadan, nabanggaan. Inyan Barreta na maatubang sa inquest proceeding ang driver kan kotse na kinabagsakan kan lalaking naglukso halis sa LRT1 kan nagtalikod na aldaw Pebrero 11. Sigon sa PNP, posibleng magatubang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and nasambit ng driver. Santisimang laytay ni sa Pilipinas. Usually, sa pagkakaaram ko, ang mga driver o operator na nasangkot sa paglukso kan tao sa release kan tren, arog kan LRT. Iyon karaniwan na nagsasairarom sa investigasyon at sinpansamantalang pag-untok o detention bilang parte kan proseso. Alagad madalas dahil sinda kinakasuhan kung mapatunayan sa CCTV na mayong reckless imprudence o talagang mayong kasalan ang driver. Paglilinaw, ginagalang ko man ang mga autoridad dahil ang parte ni kan proseso, pero kung sakaling madismiss, paano man ang abala sa parte kan driver? Yan po anli sa Pilipinas na masaklap. Para naluksuan ka itong lalaki. So, auto. Ay kita, kinasuan na sa driver. Santisima. Hiling-hiling man sa CCTV kung ano ang ginibukan lalaki man na ito.
Iyo palugod may kasaalan sa driver Santissima pag-arog na po kayo ng dalagan kanli sa Pilipinas makasuya. Kumbaga ika na nga niyan naagrabyado, ikapaan may kaso. Ay talagang masakit. Kung ikaw pala halimbawa, sinaksak, nagadan, o ikapaan may sala. Ano ng korte tayo niligdi sa Pilipinas? Baraliktad na magandang nangyayari. Kaya dyan po nagluluya ang pagtubod kan sa tuyang mga kababayan sa mga autoridad. Si policeman, saruman. Amak mong kasuhan tulos ng reckless imprudence. So, driver kan kotse na dahil man nga ni naghihiro, linuksuhan sa naman kay tong tao na baka mahugot. Iyo palugod na ang nagkasala itong driver kan kotse na mayong pag-aram. Ay ano nang buhay tayo hindi di sa Pilipinas kaya di kita maasinso pag-arog kayan. Pati ang mga autoridad baraliktad ang isip. Nagray ng paglalatubon sabi kan mga gurang nagray na ninyong mga pukulon sa di bugtong. Di kamo tattaw kali o baka nagtuturog-turogan kamo. Baka ang style kayo ni gustong kotongan pati sa driver kan kotse. Nakamayong pangkapi si polis. Nag-arog kayo ng daralagan ang gustong paluwason. Dahiling man sa CCTV kung ano ang ginibukan lalaki duman sa paglukso niya. Pinapaluwas na kayo. Nabanggaan kan kotse na dahil naghihiro ay Santissima. Nakapark sa nasa kotse. Siyempre, alam man na banggaan itong nagluksong ito. Patian ko niyan tadigdi sa Pilipinas. May nga invisible. Ang dalagan kanli ay Santissima. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dish
dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nabibigay buhay. Dito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Like po kita rigdi sa tuyang programa, iguana po kitang 4 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Oy, advance happy Pentakasi dyan po sa Balatan, Camarines Sur. Sa maabot na Pebrero 18, madali na sa Miyerkules. Tapos pag abot ka na Biyernes sa Piestaman dyan sa San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga, si punong barangay Vincent Boyet na Grampa. Siyempre ki Batsmith, ki Pading Jory Dorosan. Sigurado mabaha na naman ang purog. Baka makapasyar kita dyan sa Banuan kan Balatan sa Petsa 18. Mapainom da si Kim Lorca Junio. Tapos mapa-swimming da si Vice Mayor Jun Narito. Libre swimming.
libre ang binyo duman sa iyang resort. Kumusta daw si retired General Jerry Biares? May resort naman ini dyan sa Banuan kan na Balatan. Magkano dakula pati abang gayon. Ako napapasala, garo maabot man kayan na pitsang yan sa Pizza 20 si Presidente Bongbong Marcos Jr. Diyan po sa syudad ka na Naga. Siyaan ninginutan sa pagbubukas kan dapit sa flood control project sa syudad kan Naga. Gibuhon na pilot city sa flood control na syudad po kan Naga. Di po sa enterong nasyon Pilipinas. Oobserbaran ko ang dalagan kan politika. Garo mas harani si Vice President Leni Robredo ang puso Presidente Bongbong Marcos Jr. Harayo ang puso ni PBBM kay Vice President Sara Duterte. Daw ay sayman pagparatutok silon ka. Hindi ako sa mo madulok-dulok, pero ini daw ini nagkalaban si Presidente Bongbong Marcos Jr. saka si Vice President Leni Robredo. Marhayan iribahan. Kumbaga inoobserbaran man gad kay ni PBBM man ngayon ni aktualing kalaban sa politika si Vice President Leni Robredo and now Mayor kan syudad po kan Naga. Kaya may posibilidad na baka iyo po yan tamburan kan administrasyon bilang presidente kan pag nagkandidato sa 2028 election. Si Vice President Leni o dating Vice President Leni Robredo ngunyan mayor kan syudad ni Naga. Hanapot dyan, isay daw ang magiging running mate. Bako man pong basta-basta ang magkuha ka nin running mate na kung arog nga ni kay ni running mate mo, kalaban ka na. Kalaban na si Presidente Bongbong Marcos Jr. ni Vice President Sara Duterte. Pero digdi po sa istorya kan Pilipinas, kabihirang magkasundo kan Vice President asin Presidente kan Nasyon Pilipinas. Ito kan panahon na ang Presidente si dipuntang Presidente Cory Aquino nag-resign man bagay ito si Vice President dipunto man Senador kunyan Salvador Doy Laurel. Nadakli po pag sa istorya kan Pilipinas sa batalyan in politika daw magkairibahan sa linyada o sa ticket ng presidente as in vice presidente pag naghahaloy na nagsusuruhayan. Kaya kabihira po kan maging vice presidente na magkasundo sa kan presidente. Yan po ang kumbaga history na yan sa Pilipinas. Bakong mga makangangalas kung ini si Vice President Sara Duterte magsuag kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Grabe mong pati ang ambisyon. History repeat itself.
Tuya pa po ang bagong bareta na naman sa Department of Education. Pigaadalan ka na Department of Education ang pagpapotob kan trimester system para sa maabot na school year 2026-2027 bilang parte kan sarong holistic approach. Sabi kan mga teacher, sarong ay pigdadagdagan na naman ang pagpadipisil sa samuyang pagtukdo. Parte subot ini kana sarong holistic approach para sa mga estudyante. Sigun ki DepEd Secretary Sani Angara, obheto kan sistema na magkaigwanin mas haralaba asin padagos na pagtukdo, maayos na asin pasil kan mga adalon asin mas halabang administrative burden para sa mga paratukdo. Yan lang. Terarong kan trimester system, babangaon ang 201 school days sa tulong semester o term. Kung sa enot na term ang mapuon sa Hunyo hangtod Setyembre. Kaduang termino Setyembre hanggang Disyembre. Katulong termino Enero hangtod Marso. Kada termino ang magkakaigwanin 54 sagkod 61 na aldaw nin pagtutukdo na may minor na pahingalo para sa non-academic activities sa Sinman Enrichment Blocks. Tusog sa DepEd, maluwas sinda nin policy guidelines sa mapadapit sa trimester calendar sa mga masunod na aldaw, makalis makipagkonsulta sa mga stakeholder. Kasabay kay ni pigbubusol man kan DepEd ang mga low disruption alternatives insain ang mga school celebrations and observances and mababali na sa actual outputs kan klase nganing malikayan an abala sa pagtutukdo. Daw hilingon ta sigpa para bago sa nanindon naman ang curriculum. An school calendar. Kaya lang dahil man ini makakatabang pagabat ini sa mga paratukdo. Kunyan pa sa nangani nasasakitan ng mga paratukdo sa 2 semester. Iyo pangigibuho na try semester. Ano man ang epekto kay ni? Dakol ang pinakamarhay, bawasan ang mga extracurricular activities sa Department of Education digdi sa mga pampublikong eskwelahan sa satuyang nasyon. Tayo po ini ang nagiging paagi para luya ang kalidad kan edukasyon sa nasyon Pilipinas. Dakol mga extracurricular activities halos bulan-bulan, surusimana, igwang mga extracurricular activities na pinagigibo po sa mga eskwelahan, sa mga pampubliko, digdi po sa satuyang nasyon. Paano makakapokus ang sarong paratukdo sa academic? Iyo po ini ang dapat gibuhon kan Department of Education. Ba kung ano-ano sana naman ang ipapasunod na policy, guidelines, gibuhon trimester ay inda. Daw anong klaseng mga policy guidelines kan DepEd kung dahil nakapokus ang sarong paratukdo sa academic, sa pagtukdo, kaya mga basic, arog kan pagbasa, pagsurat, pagbilang. Iyo so naman po yan, tulong yan kung talagang sincero ang Department of Education. Tapos tawaan ay kung paano madidisiplina ang mga kaakian ngunyan. Gibuhon ang kaito. So sinasabing good manners and right conduct. Maging disiplinado ang mga kaakian pag-abot sa pag-aadal. Kadakol pong mga factors kaya nagluluya ang kalidad kan edukasyon, yaon na dyan sa pagparagamit kan mga gadgets, naglalaog man sa eskwelahan, mayo man nanunodan, tamas naka sentro, so isip kan agi sa pagkawat kan mga gadgets. Ini po ang dapat na tauan tanin atensyon kung paano ta madidisiplina ang mga estudyante, ang mga eskwela. Tanganing nakapokus sa nasinda sa pag-aadal. Ang mga dapat ining subject na dapat nindang manodan.
dapat inipuan gibuhon kan Department of Education kung talagang gusto ninda na maging kalidad ang edukasyon sa Pilipinas. Bawasan ang mga extracurricular activities, ang pagparagamit ng gadgets kan mga eskwela sin estudyante, tanganing matabangan ta na nakapokus, nakasentro sa naan na aki sa pag-aadal kan manlain-lain na subject. Triste po kaya digdi, maski anyaon sa Aralangkaw na opisyal kan Department of Education, dahil manini dinadangog ang mga arog kay ni. Sa sinda mismo, sige man ang mga pasiram-siram, kan principal, kan supervisor, kan superintendent, kan regional director, kung saan-saan nagpaparalan tuag, imbis na tutukan ang kalidad kan edukasyon. At yan, ipapadagos po niya to yan, tayaon sa linya, nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi karon ng Philip, nag-urulay ang Albay Provincial Human Settlement Office o ang APSO asin ang lokal na gobyerno pagginubatan kasumpay sa pagbubugtak ng modular shelter units para man sa pamilyang apektado kan pagbaha, pag-aalburuto kan mayon volcano asin man na i-report na sinkhole duman sa barangay Masarawag sigun man sa Albay Provincial Information Office. Pinagsagibo ang coordination meeting sa opisina kan APSO asin man pinag-atindiran ng ginubatan MDRRM o Joy M. Maravitas asin man MSWDO Ana May Parsha ganing plansahon ang deployment plan kan mga paramientras na parong objeto kan mga modular na shelter na makapagtaon din sa Salvador, Pusok atin man disenteng paramientras na mapag-ero kan mga pamilyang naapektaran kan kalabidad sa Banwaan. Kabilugan na 150 prefabricated housing units ang nakatalaan itugdok sa Bubulusan resettlement site sa barangay Bubulusan, Ginubatan, sigun man sa mga opisyal. Objeto kan pinag-aralo na lakdang na maparitas ang pagpipreparar sa lugar asin masiguro ang tulos pagbaralyo kan mga apektadong pamilya sa mas salbado na pag-erokan. Dagnag na wareta sa lado lokal, Kapartana Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Salamat Geraray Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Ako po nagdakula, kumbaga kita nagdakula sa sakit kan pagbuhay, pag-aadal. Nakatapos po ako dawaan sa kuyang mga magurang para tukdo, pero abang sakit kan pagtatapos sa pag-eskwela kan panahon. Kumparangon niya na entero ng pinapadaba kan gobyerno ang pagpapa-eskwela. Tinatabangan na maitaguyod ang mga kaakian sa paagikan Pantawid Pamilya Pilipino Program, pero ang pinagangalas ko, nagiging huga ko na lugod na mag-adal ang mga kaakian. Nag-aasa na sana po sa gobyerno na pagpara ayudahan. Pati ang mga magurang, kadamay pa. Kaya ito, aki pa, tataw nang magtrabaho, mga trabaho sa harong. Kung dahil ka magsunod ka ito, ay grabe po ang disiplina ka ito. Ang magurang ka ito, kung maeskwela ka ngaya, tamabaklay pa, duman sa Banuan kan si Roma, mga 5 kilometros, antes lampas pa, antes kang makapag-eskwela sa elementarya, makaabot sa eskwelahan, dapat alas 4 pa nagluluto ka na, minsan magakod ka pa kan karabaw, mapasabsab. Pero kung dahil ka maghiro, personal, sa sadiri mong espersos, ay sasakitan ka po, masasakitan kang makatapos pag-eskwela. Saan mga magurang ka ito ay maghinguwa kaya ka mo, mag-igot, magtrabaho ka mo, pero ngunyan, gabos na sana, idinuduhol sa mga kaakian, kung tangani sanang makatapos sa pag-eskwela, pag-adal, iyon na nagluluto, ang magurang, mayo man giraray epekto.
mas lalong nagpaparaluya po ang kalidad kan edukasyon sa satuyang nasyon. Dawain anong ginibo kan Department of Education, dinagdagan pa kan K-12 program na ini na pagabat sa mga magurang as in estudyante sa mga eskwela, sa pagprolong ang pag-aadal hadaw. Sa pagprolong na ini, igwaman mga nakatapos sa senior high na igwa ng trabaho. Iyon po bagay ng promesa kan sa tuyang gobyerno. Tapos, inutangan ang kwarta, ang pundo para sa digdi sa K-12 program na ini. Inutangan sa World Bank ang ginagastos para sa K-12 na mga palpakman. Dapat padabaon itong mga vocational course. Kan sa welding, dressmaking. Ang problema nga ni, mayong mga facilities, mayong mga kagamitan na pag-aadalan si mga estudyante. Kadakol kan pundo kan gobyerno, may guwang sa computer, sa computer sanang paralapa ni Vice President Sara Duterte kan siya pan DepEd Secretary. Ano ang nangyari? Kadakula kan pundo. Mayo man pong nangyari, ito nga ning mga laptop na pigtaod sa mga teacher, kulang. Samantalang igwang palapa na mga computer duman sa DepEd Central Office. Pigpaparabudgetan kan gobyerno ngunya na naman trilyon ang budget kan Department of Education. Bako na sa ng kumbaga bilyon. Anhapot dyan, mapakarahay daw ang kalidad kan edukasyon sa arog kaining sistema. Gigibon naman trimester ko, no? Minsan, dahil ko po mabasol ang mga magurang, magurang na gusto magpaadal sa private. Tamayo man niyang nanunood na gayo sa pampublikong eskwelahan, tamayo ngayang tutok sa pagtukdo. Mayo ngayang focus sa academic. Yan po ang katotohanan dyan. Alagad, libre ang pagpapaadal digdi sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya dapat inipuan pakarayon ang sistema kan pagtutukdo sa pampublikong eskwelahan sa Department of Education sa kaday pagparakurakuton ang pundo. Ini sanang mga sa school buildings nag-i-enroll na naman maayong mga tultol na school buildings. Ang pinaprioridad po kung ano-anong mga aktibidades, pa-seminar, milyon bagan ginagastos kan mga pa-seminar kan Department of Education. Binabudgetan, dapat niya maubos ang pundo pagparapakakanon sa mga teachers. Nagbabudget kayan, Central Office. Sa sarong division, milyon ngayon gagastusun, mag-seminar ngayon kamo, sarong simana, limbawa, sa subject na aralpan, o kung ano-anong mga subject. Milyon, papakakanon sa teachers, perming basog, hasta high blood na. Dahil man ay apply so pinag-seminaran duman sa mga kaakian na iyo an i-apply sa pagtukdo ninda. Kadakol na pong ginibong pa-seminar ang Department of Education daw na-resolveran, napakarahayan kalidad kan edukasyon. Dahil man po baga, mas lalong nagpaparasakit na makanood ang mga kaakian. Ang mga kaakian patingon yan, ang mga eskwela, hugakunang mag-adal. Bakong arog kan panahon na ma-research pa yan sa library. Pero ngunyan, gabos na sana itinatao sa sarong aki igwang cellphone na pwedeng mag-research ka ta. Mag-upload ka sa naki-Google, aram na kung ano ang gustong sabihin kan sa imong pigre-research.
Ano pa ang kulang? Taday mapakarhay ang kalidad kan edukasyon kan Pilipinas na pinagsasabi high-tech naman ko no. Nasobran sa pagka-high-tech kaya naging hugakon sa mga Pilipino. Mas ginusto pa magpara gamit nin mga cellphones, gadgets. Isa maghinguang makapag adal duman sa mga subject area dapat nindang manodan. Si mga teacher man napapagal ng marahay katutukdo. Minsan laugan pa kang Girl Scout kung ano-ano, Boy Scout. Hasta maski Domingo na nagkakamping pa ay ano ng buhay tapo yun sa Department of Education. Bako naman na party kan trabaho kan teachers na magpara-camping maski Sabado Domingo. Kaya nga ni dapat magpaingalo ng teachers. Yan po ang sinasabi kong mga extracurricular activities. Tapos may mga suro celebration ngayon, Nutrition Month, itong United Nations Month. Kung ano-ano na sa ng celebration, bulan-bulan. Na dapat dahil man pagpara-celebrar na gayo. Naruman sa na yan po ang arog kan sa relihiyon. Puro na sa nga pista sa Katoliko. May kasal na nga. Puro na sa na okasyon ba ya? May kasal na nga, may bunyag pa, may anibersaryo pa. Kabus na sana ginagastusan. Pero ano ang nangyayari sa Pilipinas? Tiyos. Yan, balik. So GMR Singh sabi, ginibo ng values education, nagkaendolo. Adakol na kan mayong mga disiplinang mga hobenes. Mawawara na su values. Tadaw ano pan pagparagibuhon, mayo man mababago kung ang tao day nagbabago kan pag-uugali. Kita man sana po, ang sadiritaan pwedeng makabagusa sa tuyang buhay. Kung talagang ang sarong ake gustong mag-adal, maigot yan. Gustong makanood. Dawa yan maluya-luya. Kung minsan nga ni, so mga maluya-lugot, sa average sana sa klase, yung nakakapagtapos, nakakapagtrabaho. Ilugod na, grabe ng dudunong, mga cum laude. Ngunyan pati, kadakol na kan cum laude. Ano yan? Diyan sana sa BCC, Baaw Community College, mahiling mo sa mga naggraduar, kadakol cum laude. Kampanahon, bako man yan naarog kayan? Ano po taarog na kayan ang edukasyon sa Pilipinas? Magraduar ka, puro na sana cum laude, kadaklan? Daw, totoo man daw yan ang mga cum laude. Kaya sabi man kan iba, cum laude nga ito. Pagkatapos nga, pagkagraduar, pasado, top notcher, o da trabaho. Ay masakit pag arog po kayo ni andaralagan ta sa Pilipinas. Dahil maasinso ang Pilipinas, confirming arog kayo ng sistema, kadakol kitang dapat baguhon sa pag-uugali, number 1. Dahon yan, mga hoben pa, mas madunong pa duman sa mga gurangan ng paratukdo. So, eskwela nga mas madunong pa sa paratukdo na. Halos habo ng mag-adal. So mga graduado man, baguhan pa sana, malaog sa trabaho, mas madunong pa duman sa principal. Ay inda, pag-arog po kaya ng sistema. Kita, ang Pilipinas, nasubrahanin dunong, kadakul kan madudunong sa satuya, kaya kita tios. Naita man kaipuhan, sobrang dunong. So mga inventor tayaon sa ibang nasyon, kung tultul ang gobyerno ta, ang mga nakaka-imbento sa satuya, yaon sa Pilipinas. Mayo sa satuyang, kumbaga, mapapala, kung digdi lang sa Pilipinas ang mga inventor. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagarumdog.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Antonio, 68 years old. Hindi ko akalain na ganito maapektuhan ng diabetes ang mga mata ko. Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatiin sa araw dahil sa sobrang sensitibo sa liwanag. May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nung walang hirap kung isa kang diabetic at nakakaranas ng problema sa mata. Highly recommended ko ang iBerry. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
Okay, tarig di sa tuyang programa. Kaulay po niya to si punong barangay Niño Panga kana barangay Santiago, digdi po siyudad kan Iriga Kapa. Good morning po. Hello po Kap. Hello sir. Hello. Yes, good morning po. Maihapot ko lang po itong manungod ba dyan sa pinagsasabi ka nagkapirang residentes kan Santiago na malangaw na daining may nagbugtak baga dyan na nagkapirang mga manok rani dyan sa may tower kan Globe. Good morning po sa gabos na nagkiinan nyo. Actually sir, araw po kayo ni Sabado may igdi po da sa barangay hall. Ang nakaulay si Kagawad na Karyo aram po baga sir, pag Sabado sa Domingo, mayo man opisina ng barangay. Opo. Po, ang barangay Kagawad Jote, officer of the day, na si Kagawad na Karyo, nakaulay po kan lalaki. So, sabi po sa iya, base sa sabi kan lalaki na nakaulay ko, mayo man po da ang problema. So, may miscommunication na nangyari dapat bago po magsabi ang sarong kagawad na mayong problema, dapat magpaabiso sa kuya or sabihin sa kuya. So nakapag load po ang lalaki na haling Kalabanga, more or less nasa 1,000 na pidaso. Kasya so, pag Lunes nag-igdi sa kuya, nag-igdi po na naghahagad po nin barangay clearance. Dahil ko po tinawan may mga grounds po nga ni Sindang na violate na. Una, kung alimbawa sir, pinagalimbawa ko sa iya na ano niya ako, kung ansarong harong na bigla ka man lang nagduman na mayong abiso. Siyempre, yan man po baga sir. Medyo sala man ano. Opo. Tapos, nakikiulay po siya na tawaan in barangay business clearance. Dahil ko po pinagtawaan. Arog na nga ni po kayan, pagdatong po sa salud, stricto man po kitang maraigdi, saka ang local government unit kan Iriga, mga stricto po sinda. So, may nag-igdi po nga ni na taga City Health, nag-request ako na bisitahon saka si poultry, may mga complaint manungod sa langaw, may mga complaint po sinda through messenger, tapos igdi po sa barangay hall. So inaksyonan taman po ito, nag-agad po kaming tabang hali sa local government unit sa pamumuno po kan sa tuyang mayor, si Mayor Rex. So nag-igdi man po si Ma'am Silada sa City Sanitary Officer. So, ano ko po nga ni sir, manungod kayan dyan sa manok, dahil po kami, lalong-lalo na ako, di ako nagtao nin permiso na manungod dyan sa manok na yan. So, may konsiderasyon man kita na nakiulay man po sa maray na pakiulay. So, tinawan taman po nin gatikot na panahon na makapagtinda-sinda dyan. Nakiulay man po nga ni na kung pwede nga yakap, ipaubos lang mi ini. So,
Actually nga ni sir, at siya na hapon may sesyon po kami. Pinapa-attend ko po si lalaki na niya ko magigdi ka sa sesyon para makuaman kan mga barangay official an panig kan lambang saro asin sa saiyaman para makapag-explain man po siya bako lang pong sa kuya ta abo ko man pong kabilang gawa ang magkurulay ta baka sabihon kan mga ibang kagawad na may internal arrangement kami which is na mayo po akong tinataong permiso dali sa barangay. Actually po, bako sa naman gyud yan ang nagkakausanin na langaw dyan sa Santiago ngunyan, digdi sa syudad kan area, kundi sabi baga kan mga residentes dyan, pati daan poultry pag nag-harvest. So, ano sir, sa poultry man, may langaw man talaga ta. Dahil man mahali po ang langaw. Kaya lang, sarong alaw po nga ni, pinapot ko si farm manager, saka si tamang-tama po nga ni nag-igdiman si taga city sanitation, so nagburulay po kami based on the record, ipinarecord nga ni kay Save para niya ako may formal kitang bursipan dapat na kami next. So inibanan po kan duty officer ito na si Kagawad Branja Reyes together with the two tanods nag-ocular po si Ma'am kaya pa na nga ito sir, si may manok dyan sa Arandan. Maiba po kita kap, ini pong manungod sa pagpapakongkreto ka na tinampo dyan sa may hampangan ka na Barit sa itong sa Tamaywan. Saan po hali ang budget kayo ni? So, sa Tamaywan sir, hali po yan sa sa local government unit kan Iriga sa pamumuno Mayor Rex Oliva, asin si Paul Vice Mayor po asin sa Gabos na SP sa tuyang sanggunian, and si Atty. Wapi po ang tuyang Chief Administrator. So nagpapasalamat po ang Gabos na residente kan Barangay Santiago ta sa halos kung dahil po ako nasa sala, more or less nasa 30 years, hanggang ngunyan lang po ini nangyari. So padagos po ang pasasalamat ay papasalamat mi kan mga sa local government ko mumuno ni Mayor Rex. Duman man po sa Yacal Street, may hoping po na sana by first quarter kan May 2026 magkakaigwa naman po kita ng road concreting duman po sa Yacal Street sa Zone 1 which is 1 kilometer po. So hali man po yan sa Department of Agriculture. Piraman po na budget. So ngunyan sir, dahil ko pa po aram kung pera po ang budget pero nasisiguro po sa Indo na 1 kilometer po ito. No rin po na niyan. Base nga ni po sabi ko kasubago, siguro mapupunan iyan first quarter kan taon. So kung bibilangon ta po siguro March. Ngunyan po Marso. Iyo po. Kapa pera po digdi sa mga tinampo dyan, pagpapakongkreto ka na tinampo, ini pong mga manunungod sa nagpapara baray basay bagang ayam, ano po ang ginigibo ka na barangay? Siguro sir, pag abot sa aya, may city ordinance man kita kayan. So, ang barangay, nagkakandak man po nin mga ano kayan, madakop ta. Ang LGU po, may pinag-train man pong mga barangay tanod na magdakop man po kayan. So, kaya kayan sir, maging responsible owner man po kita, pit owner, dahita man po para arong mga ayam na siging baray basay. So, ang inot pong may responsibilidad kayan, ang may sadere. Opo, kung minsan, sige ang mga panlapag ni nag-motor. Eyo baga sir, duman nga ni sa Tamaywan, kadakol akong nahihiling na siging baray basay. Tapos kung nagpapara urosmak pa dyan sa tahaw kan tinampo. Tapos kung na-email to sir sa aksidente, mayo na patingkag sa diri kayan. Mayo nang naamin. Oo.
Pangapudan mo na lang po, Kap, sa mga taga-barangay Santiago, digdi Ciudad Can Iriga. Ang pangapudan ko digdi sa Barangay Santiago, unang-una, gusto ko pong magpasalamat sa mga proyekto na itinatao sa Muya kan LGU sa pamamayo kan sa tuya pong mabuot, as in ginadalangan na Mayor Rex, as in sa tuyang Vice Mayor, sa mga SP member, as in si Atty. Papipo, siyempre ang mga tao na susuporta man kan mga programa ta. So mayo man po akong kahagadan or mawot na iba kundi mapakaray o karahayan kan sa tuyang namumutan na barangay. So nakikiulay po ako lalong-lalo na sa mga tao or sa mga vecinos kan tuyang barangay na magipagtabangan po kita ta aram man po niya to sir na ansarong komunidad kung mayong pakiki sumaro sa mga nanunungod kasi pagtarabang dawa po anong ginibo o ginibuan kan kaming mga opisyalis kan barangay kung mayo pong pakiki sumaro ang mga bisinos kan Barangay Santiago, mayo po yan. So nagpapasalamat man po ako sa mga arrogant kan mga purpose or mga individual na every time na may nagkakandak po kaming weekly clean up drive or ano pa man na aktibidades kan barangay, mga nagtatarabang man po sinda. So salamat po sa indang maray, sir. Salamat po, Kap, sa pagpaunra na makaulay ngunya na pagka-aldaw digdi po sa samuyang istasyon. So salamat man po, Sir Pictet, kasi Diyos mabalos po sa indo. Yan po si punong barangay Aninyo Panga na Barangay Santiago digdi po sa Ciudad Can Iriga, nakaulay niya to ngunya na pagkaaga dapit sa issue baga kaining manunungod sa mga langaw. Bako umampalan na actually hali dyan sa manuka na yan o ining hali sa mga paratindanin manok an langaw. Okay, daw sa may langaw pero kung minsan ka biglang nadakol. Maray nga ni tamayo na baga sa mga reklamo kan langaw digdi sa may La Trinidad. Tapos dyan sa San Agustin kay to kadakol man pong reklamo dyan. Problemado nga ni kanan kapitan pa si ano yan dating punong barangay Badi Katimbang. Yan na yun ang punong barangay, ang Liga President mismo, si punong barangay Nestor Andalis, siguro nakatakot na sulangaw. Nakatakot kay kapitan. Kung dumakol ang langaw dyan sa San Agustin, bakho sanan katapat kaya. Amak mo kung pigba, bakho na sa mga langaw. Hoy, kumusta man? Punong barangay Antonio Serrano, ang ABC President, kan sanggunang panlalawigan kan Camarines Sur, kundi ano na daw ang nangyari. Say na daw, ang nagtutukaw, kung baga suspendido, kung totoo, na pinatawan ng preventive suspension, halos 2 bulan. Si punong barangay Antonio Serrano kana Barangay Santo Niño digdi po sa Ciudad Can Iriga, lapit duman sa reklamo laban sa iya na abuse of authority sin gross negligence. May reklamo po ang nagkapirang mga paratanom dyan sa Los Angeles pati saka sa Santo Niño, igwa pa da sa Banaw. Abangan na lang po kung ano pa ang mga masunod na mangyayari kayo ni. So po yan na dakulang issue digdi po sa Ciudad Can Iriga. Siyempre at ang naging ABC President ka na sanggunang panlalawigan lugod nasuspindi.
si punong barangay Antonio Serrano kana barangay Santo Niño. Anapot dyan, isa'y daw ang nagribay. Fairness man po, amigo tama nini, si punong barangay Antonio Serrano. Kana barangay Santo Niño, maray man ining amigo, saka tattao man ining makiiba. Ako man ining bara-bara, tattao man ining kanle, kundi ano ang nangyari. Mayong balak na Senate Blue Ribbon Committee na siya saton ang subot ribayanin text message ninda Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in dating Presidential Legislative Liaison Office Chief Undersecretary Adrian Bersamin dapit sa subuot kickback sa budget insertion as in man sa mga infrastructure project. Sigun man ki Senate President Pro Tempore Panpeloping Lacson, Chairman kan Committee, dahil nasambit sa mga nakaaging hearing kan Blue Ribbon ang subot ribayanin text message ninda Presidente Marcos as in man Bersamin. Mayo man siyang balak na ipaapod si Bersamin na pera na sanaman kung voluntaryo ining mag-atubang sa committee as in magsusumiter nin affidavit dapit sa ginibukan mga testigong sinda dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo as in Bulacan, First District Engineer Henry Alcantara. Sinabi pa man ni Lacson na nagtaram sa naman sa subot ribayanin text message sinda Presidente Marcos sin Bersamin iyo sinda Caloocan City Representative Edgar Erese as in ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na nakuha sa naman ang informasyon kay Batangas Representative Leandro Lebeste kaya may tuturing ining chismis. Sigon sa inda nakaulay niya ining kan nakaaging aldaw si Lebeste asin saro sa nasambit kay niya dapit sa ribayanin text message ninda Presidente Marcos asin Bersamin. Maliwanag na hersey. So ano ta maapod nin pagdangog sa sarong hersey na mayo man basyan lalo na sa records kan Blue Ribbon. Paliwanag man ni Lacson sa sarong radio interview. Pa po dahilan sa kabos na kongresista duman sa Central and Northern Luzon ang pinagdududahan kay Puan Pangaranan kan Department of Interior and Local Government na si Secretary John Beck Rimulya ang miyembro kan Kamara de Representantes na nasa likod subot kan pagibuhan kan illegal na sigarilyo duman sa Pampanga. Inian hamon ni House Ways and Means Committee Chairman na sin Marikina Representative Mero Kimbo kay Rimulya na anot na nagbulgar kan may duwang congressman sa Luzon ang mastermind subot kan illegal na pagibuhanin mga peking sigarilyo. Pagabot man sa Central Luzon, Northern Luzon, Central Luzon sa naman halos sa lampas o sobra sa 40 membros kan na kongreso dyan. Dahil man pair nagabusin da yun nakakabali o nararaot huli sana sa anonymous accusation sigon Kimbo. So ini-encourage man sinda na kay Puan Pangaranan sinda kun isay an makakatabang talaga sa indang investigasyon dahilan ta gusto man mapundo na ini dahilan ta nagdadakol ang nagsisigarilyo sigon pa sa mga congressman.
na lang po kitang natatadang 5 minutos antes po kitang magpaaram. Pinagsitama ni Davao City Representative Pulong Duterte si dating congressman na si retired Colonel Bonifacio Buseta matapos subuot na pagsabihan na nagkapirang empleyado kan lokal na gobyerno na nagbisita sa syudad kaya na nagtalikod na aldaw. Sa sarong pahayag kay ni kan o kasudma, sinabi ni Duterte na nakakangala subuot na sa Davao na piling umiksena ni Busita na founder man kan Rider Safety Advocates kan Pilipinas o ining inaapod na ARSAP. Kung makakurahaw sa mga city employees na tultul man ang ginigibuan trabaho ninda, huna mo siya ang pili kan mga Davaoenyo para mamayo sa syudad. You were not elected here. Our people chose their leaders. Respect that. Sigun ki Duterte. Namit pa man niya ang ordinansa sa syudad and Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City na sigun sa iya nag-iral tanging masiguro ang kahusayan kan publiko. Naiman basta trip sa naman kan LGU at access to protect public order, especially against excessively loud modified exhaust systems na mayo mandara kundi istorbo, ribok, asin alarma, lalo na sa banggi, sabi ka na congressman. Kung gusto mong mag-advocate, gibuon mo sa tamang paagi, dialogue, not drama, policy discussion, not public spectacle, asin consiling mo, harmless and bura-bura pipes, pwede man. Siguro niya tong subukan, darhon niya to sa tubangan kan harong mo. Sabay-sabay paandaron sa dis oras nin banggi. Hilingon kung daay ka mabisit dagdag pa niya. Pinag-inganyo man ni Duterte ang mga motorista sa syudad na magsunod sa ley asin ipinapagirumdom na may proseso para sa pag-amyenda kan ordinansa asin bukas ang lokal na gobyerno sa konsultasyon. Criticism is welcome. Arrogance is not. Davao will always choose order over noise. Pagtatapos kan congressman. Si Busita man kaya una mo man kung makalastar over the backhood, stay below the belt. Na mo siya na anlay. Pati ang LTO, anggot ki Busita. Ini nga si Colonel Busita na panahon may kaanggutan kaya ngayon sa LTO ta may ipapalusot digdi sa Bicol ka ito. Yan nali mismo yan sa sarong amigo kong dating chief chief kan LTO pala di sa Rion kan Bicol sa sarong branch. Magin patas sanaan daralagan tanganing day mabuisit sa imo busitaan mga kababayan niya to. Luwaylo ay kan pagtataramod. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres sin man Jonathan Oliva. Nakaulay man niya to newsmaker si punong barangay Niño Panga kan barangay Santiago nigdipos syudad kan Iriga. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa lado technical si Cha Benaobra. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Papadyos mabalos kan sendong dain sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas.
sa pagkinhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Pinaglilingkuran ang Pilipino. Ito ang News Authority ng Aliw Broadcasting Corporation. Inaabot ang bawat isa, radyo, telebisyon at digital. DWIZ News. Laging nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Miyembro ng ALC Group of Companies. Time check. It's 10 o'clock. 10 o'clock na. Gawing habit ang pakinggan at panoorin ang Health Habit sa DWIZ News Nationwide. DWIZ News FM Regional Stations. Aliw Channel 23 at DWIZ News TV. Hatid ng PhilHealth. Pilipino ako, may PhilHealth ako. Si Jam, isang government employee na taga Cagayan de Oro ay nanganak via cesarean section sa isang pribadong ospital. Kabado siya dahil malaki ang gastos ng CS delivery. Ngunit dahil sa PhilHealth Maternity Care Package, nabawasan ang kanyang hospital bill. Avail po ako ng PhilHealth benefits. Last pandemic 2020, I got pregnant. On June 24, 2021, nanganak po ako via CS cesarean section sa isang private hospital dito sa Cagayan de Oro. And although malaki kasi cesarean section yun, pero I'm thankful kasi sa PhilHealth, naka-avail po ako, may discount po ako. Hindi ito ang unang pagkakataon na siya ay nanganak. 10 taon na ang nakalilipas nang isilang niya ang kanyang unang anak. Wala siyang PhilHealth at walang natanggap na benepisyo. Kinailangan niyang bumalik pa sa ospital para sa isa pang operasyon. Ngunit dahil wala siyang PhilHealth noon, wala rin siyang natanggap na benepisyo. Compared to my first born 10 years ago, na job order pa lang ako noon, tapos wala pa akong PhilHealth. Mga 20s pa kasi ako, fresh from bago pa lang, tapos job order. Wala akong PhilHealth, so hindi talaga ako naka-avail. Tapos after nung CS rin ako noon, tapos after noon, bumalik ko ng hospital kasi may another operation. So wala talagang PhilHealth kasi parang kailangan 9 months member ka, tas paying member ka. So, hindi pwede mag-backtrack. Sakop ng PhilHealth Maternity Care Package ang normal delivery at cesarean section, prenatal at postnatal care, newborn care services, at iba pang mahalagang benepisyo. Madaling maka-avail ng maternity care package. Siguraduhin lamang na ikaw ay miyembro ng PhilHealth at accredited ang facility at doktor. Sa PhilHealth Maternity Care Package, mas siguradong ligtas ang panganganak. Sa patuloy na pagbuti ng mga benepisyo, layo ng PhilHealth na alagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Sa Universal Healthcare, bawat Pilipino ay miyembro at sigurado sa benepisyo. Dahil Pilipino ka, may PhilHealth ka. Ang PhilHealth ay kaisa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa hangaring maging malusog ang lahat ng Pilipino. Kaya aming pangako sa lahat ng miyembro, tuloy-tuloy ang serbisyo, papalawigin pa natin ang inyong benepisyo. Ako po si Dr. Edwin Mercado,
Pangulo at punong tagapagpatupad ng PhilHealth. Ang PhilHealth ay bukas 24 hours, 365 days in a year, pati na sa weekends at holidays. Maaari kang tumawag sa kanilang hotline sa mga sumusunod na numero. Sa landline, 02-8662-2588. Sa cellphone numbers naman, 0996-857-2967, 0968-865-4670, 0917-127-5987 at 0917-110-9812. Kung gusto mong mag-request ng callback, mag-text lang ng PHI callback space mobile number space detalye ng inyong konserna sa mga cellphone numbers na nabanggit. Pwede rin magpunta sa kanilang website na www.philhealth.gov.ph at i-click ang click to call icon para makausap ang isang PhilHealth representative. Nandito lang ang PhilHealth para tulungan ka sa anumang oras. Till the next 10 o'clock, make it a habit, makinig, manood at follow na sa Health Habit. Hatid ng PhilHealth. Pilipino ako. May PhilHealth ako. Ang lahat ng opinyon at pananaw ng susunod na programa ay galing sa mga host, anchors at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at tampamunuan ng DWIZ News, Aliw Channel 23 at Aliw Broadcasting Corporation. Happy Friday! Yan! Lunes na Lunes, ano? Oras mo natin sa buong Pilipinas. Meron tayong 6 na minuto. Makaraan ng alas 10 ng morning. Humanda na sa mga malalaking balita. Trending viral. Pinag-uusapan sa buong Pilipinas at buong mundo. Ronda Pilipinas Headlines. Narito na mga headlines sa Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Matapos mabilang sa mga o mapabilang sa co-perpetrator ni dating Pangulong Duterte sa kaso sa ICC, dating Justice Secretary Aguirre tiniyak na hindi magtatago sakaling arestuhin. Ronda Pilipinas. Pagpapakulong sa mga sangkot sa korupsyon sa pamahalaan, muling tiniyak ni Pangulong BBM. Ronda Pilipinas. Sa Bigang Bayan, naghain ng not guilty plea para kay dating Senador Revilla sa kasong malversation kaugnay sa manumalyang flood control project. Ronda Pilipinas. Dating Energy Minister ng Ukraine na sangkot sa korupsyon, arestado matapos tangkaing tumakas sa bansa. Ronda Pilipinas. Kamsur, Santa Rosa at Ticas panalo sa NBL Pilipinas President's Cup 2025 weekend. Ronda Pilipinas. Kylie Padilla, inaming buka sa manliligaw pero hindi priority ang pagkakaroon ng jowa. Ronda Pilipinas. Paninigarilyo sa mga pampublikong sasakyan. Bawal po yan. Ang kaparusahan sa NBI, naku bawal ito. Ronda Pilipinas. Totoo nga ba na nakakatulong ang pagkain ng tinapay para mapadali ang pagdumi? Mamaya, let's prove it. Ronda Pilipinas. 4-year high school system. Ibabalik na daw ng DepEd sa susunod na school year. Alam mo, kung fact or fake. Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ
digital news accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr.